el Electro-Harmonix Big Muff y hoy día lo vamos a probar conectado a una Fender American Vintage 62 Jaguar y a un amplificador Fender Blues Junior 3. Es una de las distorsiones fuzz más populares y características de Electro-Harmonix y ha sido usado por Jimi Hendrix, Santana, David Gilmour y Jack White, solo por mencionar algunos. Es especial para guitarras rítmicas y primera o lead guitar. Es un pedal que ha tenido muchas versiones. Hay una fabricada en Rusia, versión deluxe, una hecha en Estados Unidos, una versión with tone wicker, está el Little Muff y todas suenan diferentes, a pesar de muchas veces contar con el mismo circuito. Este Big Muff se destaca por lograr gran nivel de distorsión y saturación y un sustain o ganancia bastante armónico. Vamos a escuchar cómo suena con la configuración actual. Primero con la guitarra en limpio. Vamos a probar primero la versatilidad del tono, desde los bajos muy intensos hacia la izquierda hasta los agudos muy altos a la derecha. Ahora, con la perilla sustain, vamos a probar cuánta distorsión podemos lograr.